Ipasahma kreasi itu sektor beta Judea. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Sonari naing berengotama songon kreasi sian sikola minggu sektor Judea. Alania kamang inang songon inang akan aposo asarap manupaki mahita di ulaon ni huriata. Otima. Kasih Yesus,
mole atema di pasahat rohanami Tuhamu akka amang inang songoni nang akay anakon nami na poso bulung sayang giat matutu akan naong binay munay di balos sa tuhata Tuhamu saluhutna mole atema. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adorang sutamuhai parminggota di bagasan sadarion. Laho masuk ma barisan prosesi par guru malua. Nanaing makatidakon haporsion na di mingguta sadarion. Sialani i pinanggiloma haradio munaka manginang rimmahita jongjong. Rimmahita hundul. Salam. Selamat hari Minggu madihita saluna. Adora sota mulai parsorata di pariminggot tadi tikyon parjolo mahita martangan nahohom di bagasar hatta martangi yang mahita.
Amin. Tapuji Tuhan ta marede mahita. Mar hite-hite goar ni drebata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu diperbadia na tu pampalangi dohot tanoon. Amen. Mga sahod debata sehamona ngado ulahonot ta, ngot maho ali parhinaluan, tarsunggul maaw di buah siang hari, pujok kumaho di tonga-tonga ni akkabangso, ali Tuhan, ende honok kumadiho di tonga-tonga ni akka maraga. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, horo haroroan ni dame dohot holong ni roha, salehon jala pahot madihami roha si songoni, ramoti maakka na posom, maradap po pangasupi ni si bolis, asamaluan na sida siya pangujunan dohot siya ni roha, horo toktong haposan dohot partano batuan nami, sa itugu-tugu mahami di dalan si dalanan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhan ta maredahita. Patik ni debata di mingkutta sadarion, imada dibuatkan sada kronika bidu 20 sia ayat 10 sada sonom madi dok disi.
Aigo dihoro ale Jehovah hati bulon dot hagogon, dot hamuliaon dot hatongamon, doh puji-pujian. Go dihoro tahe nang saluhut di banua gijang doh na di banua tanoon. Go dihoro ale Jehovah harajaon, jala di patibul hodirim di atas ni saluhut na marjungjungan. Iro sa anak atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata mangulaw na bartu patiki. Ale Tuhan debata saya pargugu mahami mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Tapuji Tuhan ta maredeta. Tato poti marusat tanagunangi tu arupan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di bono gijang. Horo na patupaon hasisa ni dosa di hami halak na dangulon marhite-hite anak haholongan ni roham. Se asima roham di hami akka na mangarsak dosa nami. Se sahapi matubaga sa rohanami hasisa ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na bediyai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor syaun. Laho manggotapon na sa dosa dohot rohapor tibion. Asa hupasatami diri nami tuho. Gabe pelian na mangulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasisa ni dosatta. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalasim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Saya mula mahotu au dosi panguduho. Hasangapom madi debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhan ta maredehita.
Turpuk epistel di Minggutta Sadarion imana dibuat sian 2 Korin Biddu 12 ayat 2 1 10 marsori sore mahita majaha sian haima ayat 2 anu dia 10 rak mahita majaha. Di bagasan Kristus hutadda dosa da jolma nunga 14 tahun 10 salpuna tarhisat halaki rodi lapis patuluon ni banua gijangi manang na di bagasad daging na ibana ujui manang di balian ni daging na dang huboto debatado uboto sa natarhisat do ibana rodi para dieso jala dibegedo hata naso tarhatahon naso jadi dohono ni jolma manusia. Jalanang hupuji-puji diriku dang naso marroha audisi ai sitong do hataki alai huorom namai unak sumurung aus dirajumi halak sian nani idana dohok na dibine genai diau. Tolu hari dohu pangido siat Tuhani asa semuruti sianahu. Rapi tadi 10 di baheni songon nahui hilala di bagasan aktahagaleon pangaleon hasosahan pangaleleo dot hagogotan alani Kristus ana juppa galeau di sido au margogo ido sahakna martua do halak na tumangion hatani debata jalana peosa amen. Tapuji Tuhatta marede mahita. Tidak maha porsyau tai songon nahi na didak ko dinungat ta saha porsyau di sadok portibion
rak mahita maddok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo nasa turusan, nat mepalangi dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe seton di porbadia adorak sabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panguman ni silatus, na mati tarpajal lubana di hau pinor silang, na tuat tu bonotoru dung ditanom, na mulak mangulu dari patoluhon, na manait tu surugo, la hundu tursa munde bata Jehovah, amanai pargoko na satu dosani, di sima ibana pemamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu doh na mate. Au porsea di tondi purbadia, jala adok sada huria nabadia, huria ni akan nabadia, doh dia sisa di dosa, doh dia tena mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, doh dihanguluan na sura suda. Amen. Tapi kema ede puji-pujian san ina Deborah las diuruti menon ama huria.
Tapi gema titing nama sa di minggutta di bagasa sadarion. Salam. Selamat hari Minggu madihita salhutna. Tapai huti hutma tikting nama ragam di Minggu Tasadarion 7 Juli 2024. Naparjolo guarni Minggu Tasadarion ima Minggu pauno pondung Trinitatis. Lapatanna hasitolu sadaun ni debata. Topik Minggu debatado partano batuata. Napaduahon kelompok Kortu Parmingguon tanggal 14 Juli 2024. Naparjolo Parmingguon pukul 7.30 namangisi kor ima ama Huria, ina Esther, dohot NHKBP. Di Parminggo pukul 10 namangisi kor ima ama Salom, ina Kamis, dohot ina Hanna. Di Parmingguon pukul 10 pitu namangisi kor remaja. Napatoluhon ibadah Minggu di pukul 7.30 WIB di tanggal 14 Juli 2024 naneng roon hita memakai bahasa Batak. Napaupaton pertangyangan sektor. Pertangyangan sektor di hari Selasa tanggal 10 Juli 2024 di sektor Judea di bagasni keluarga R Hutauruk Boru Panggabean. Alamatnya Jalan Makam. Di sektor Kanaan dibagas ni keluarga Situa S Luban Tobing Boru Silitonga, alamat Jalan Kramat Ciherang. Di sektor Efesus dibagas ni keluarga E Sianipar Boru Manurung, alamat Jalan Kapitan Raya. Di sektor Galatia dibagas ni keluarga Insinyur E Luban Toruan Boru Lumban Gaol, alamat Jalan Setu Golf nomor 5A. Di sektor Filipi dibagasni keluarga P Nadabdab Boru Butar-Butar, alamat Pesona Kahuripan 7. Di pertangyangan di hari Rabu 10 Juli 2024 di sektor Sion dibagasni keluarga Nyonya Simbolon Boru Sinaga, alamat Jalan Bakti Abri Gang Swadaya 2. Di sektor Betania off. Di sektor Roma dibagasni keluarga S Purba Boru Raja Guguk, alamat Jalan Bungur RT Tolu RE2 nomor 40 Sia. Di sektor Nacaret dibagasni keluarga R Sinaga Boru Tambunan, alamat Nasida Gang Sawo. Di sektor Kolose dibagasni keluarga P Silalahi Boru Siregar, alamat Gang Masjid. Di sektor Bethlehem dibagasni keluarga P Barasa Boru Silain, alamat BDB Cilodong. Napalimahon penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon. Di Minggu Tasadarion penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon di pukul 7 WIB ima perhalado dohot keluarga sian sektor Bethlehem. Di pukul 10.30 WIB ima sekolah minggu sian sektor Judea. Jala di minggu naro di ibadah pukul 7.30 WIB ima sekolah minggu sian sektor Bethlehem. Dohot di pukul 10 ima parhalado dohot keluarga sian sektor Filipi. Napaonopon amplop Pesta Gotilon dohot tahun oikumene inklusif. Di hari Minggu Tasadarion patupaut tado papungupelian amplop Pesta Gotilon dohot tahun oikumene inklusif tapatu pamai di pelian na paduahon. Napapituhon ulaun makatidakon hapor siaon dohot ulaun nabadia. Di hari Minggu Tasadarion saut do patupaun ni Huriata ulaun makatidakon hapor siaon tu 40 halak par guru malua hagios tim. Tapatupa di parmingguon pukul 10.30 WIB dung papungu pelean napaduahon. Jaledung sipul parmingguon laus diuduti ma marulau nabadia tuna makatidakon hapor siaon na dohot natorasna. Napawaluhon amplop diakoni sosial Huria. Di hari Minggu naneng roon tanggal 14 Juli 2024 patupaut tado papungu pelian amplop diakoni sosial Huria tapatupa di pelian napaduahon. Napasiahon penghargaan tuyanakon na berprestasi.
Sada sian program diakonia ni Huriata, ima patupa penghargaan tuyanakon ni Huriata na berprestasi, mulai sian juara sada sahatu juara tolu di tingkat SD sahatu SMA. Baik prestasi akademis dohot non akademis misalna olahraga. Di jaloma surat haturangan sian sekolah napatorakon kejuaraan anak di sekolah masing-masing. Di pasahat ma data tu seksi pendidikan manang perhalado sektor masing-masing paling lambat tanggal 1 Agustus 2024. Jala penyerahan tuna berprestasi di Patupa di hari Minggu tanggal 11 Agustus 2024. Napa 10-hon ruas napidda mulai di mingguta sadarion nung ngapida sian Huriata ima keluarga mangatur luban tobing Katarina boru situmorang dohot sada ianakon nasida pidda tu HKBP Citra Indah Resort Citra Indah Jonggol. Napa 10 sadahon torop ni ruas nama dohoti parmingguon tanggal 30 Juni 2024 godangna 802 halak. Napa 12 hon ruasna berulang tahun. Ulang tahun kelahiran 46 halak, ulang tahun pernikahan 15 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 1 Juli 2024. Hatani debata napa sikopon las ni rohamuna tersurat di Pesalmen 10 sada ayat 10. Sai pamahapokku do ibana sarimatua jala patari dahonokku tu ibana hatuaukku. Na pasapulu toluhon pelian iuran diakoni sosial Huria. Torop na pasahaton pelian iuran diakoni sosial ni Huriata di bagasan saminggon 10 siakaka godangna 4.475.000 rupiah. Na pasapuluh paton pelian bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pelian bulanan manang tahunan di bagasan minggon 10 siakaka godangna 5.660.000 rupiah. Mauliate ma di pasahat Huriata tu sude ruas naung pasahaton pelian bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Juli 2024. Tuakana so pasahaton dope taingot maamang inang makarikoton pasahatos sa ganup bulan tu Huria marhite parhalado sektor tabe. Na pa 15 hon keuangan Huria 15.120.775 rupiah. Tu pembangunan godangna 5.343.250 rupiah. Sentralisasi manang pusat godangna 10.525.475 rupiah. Jumlahna 32.840.500 rupiah. Molo tungadong pelian naso tercatat manang nasalah redaksi akka peliani asa dihubungi ma tu parhalado rade dohami padenggaton. Songoni ma tikting na masa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata. Saya di pasu-pasu tu hatta ma peliani ben sangap di guarna. Tabi gema ede puji-pujian senatoras ni parguru malua.
Tapuji tu hatta huhuk mata papungulu pilihan sada ado sada be. Siang na sa
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hita saluhutna. Amanami do inanami nang lumubi nahwaholongi hami sudiyaka yanakon nami ima di bagasan sadarion dinalau makajongjokon haporsyam muna tuadupan itu hatta barita nauli nagabi ujahan si pausorota di bagasan jamita di minggu sadarion di minggu paunop pondung Trinitatis imasian pesalmen bidu 40 hujaha masian ayat sada rodi ayat 15 songono madu di sini. Ede sian aka anak ni sikora. Tibuldo jahoba jala pujio situtu di bagasan hutani debatata di atas doluk habadiaunai. Denggando martagahabing silas ni rohani liat portibion do doluk sioni suhi natukan utara hutani raja natibuli. Tau partano batoa do debata tartada di aka bagas nasida. Ai idama marluhudo aka raja madapoton. Hapedung di ida nasida pitor tarhatotong do mabuk be do nasida maporus aka hitir do nasida disi mangae songon buru-buru nalaho mangitubu. Diropuhi hodo aka parau tarsis marhite-hite alogo sian habis saran. Sumantu barita nahubege hami do hida hami di bagasan hutani Jahoba Sebaot di bagasan hutani debatatai sai pahottoni debatadoi rodi salering-lelengna ditibang rohanami do ali debata asini roham di parsitongani joromi sumantu goarmu do baritam ali debata rodi ujung ni tanoon gog hati gorando siamun mi maras ni rohama doluk sion marlupolo ma akaboru juda ala ni panguhummu haliangi hamuma sioni jaladiati hamu bilangi hamuma aka partano batuan nei tak kasih hamuma parik nai sigati hamuma aka bagas nai asa tarpa jojor hamu tu pino parmusugut babua debata oddo debatata rodi saling delengna ibana manugu hita rodi hamatean ima sahana dihita salutnah nahina holongan amanami do inanami di bagasan Yesus Kristus molo tapai tihut ima di ende nasi noarahon sian aka anak nisi kora ima sada poparan nasian suku Lewi di tengah-tengah ni marga di Israel ima na di percayahon manang na dipilit ima dinalaho marhubas dinalaho mangedehon di tengah-tengah ni di bagas joro manang di bagasan hatiai ada orang sojoro ni si Salomo jongjong masih di bagasan perkemahan dope martangiang aka bangso ni debata ima bangso Israeli alai di tengah-tengah ni aka pujian si koraon adong do piga-piga na dipuji ibana taringot songo dia ma haulion ni sadahuta imana margoar huta sion nate jalabui do honon molo taida nakiningan songo dia puji-pujian ni ima sian sikoraon ala nunga di haposi manang nunga di paojak debata lumobi sian raja ni David man raja Daud ima anggo doluk Sion songon inganan ni kota Yerusalem na adong satu noengon sasitong na di sido takas sian sejarah di tengah-tengah ni perdalanan ni bangsoi na di paojak sada inganan nama seuli
Dakoboto hea tabigi dia ka edde ni sadakur madong osion nauli ate osion nauli. Jala memang sian sejarah ni di tengah-tengah di perdalau ni bangsa Naporsiai, bangsa Israeli, nunga di paujak laos di huta Jerusalem do sada penataan ni kota nama Seuli. Apalagi ditiki mangarajai ima Raja Daud nakiningan niate. Alen lam tambau 5 di inganan ni di dolok Sioni ima inganan kota Jerusalem dung jongjong muse ima joro ni si Salomo lap teba tongamma lam tamba tarida mahaulion di kota anggo hugo barpe uli kota ni Jerusalem manang songon nadi go barhol di son alebui do dihaposi aktifek sebetulnya memang dari segi keberadaan noengon dan apalah tarida be ulina ninna ala memang gudang do dung masa mah aka guarni politik peperangan politik dung terbuang bangsa Israel tuhuta Babil di sima kotai laos di har-har hordiate di parata dan anong betari dahaulioni ala niahabi imana kiningan ala lupa do bangsoi tu debata jala gariada di tonga-tonga ni persaoran na sida di huta Jerusalemi dan be di bain songon inganan gabe inganan nasitong di nalo memuji pasang apa guarni debata baujungna dan hotbe ima huta Jerusalemi songon didok di bagasan hatai nakiningan dan gabi huta nauliati nah buasaon di bagasan berita sejarai alam memang molonunga diojak Tuhanido ibana di tonga-tonga di sada luat di sada jabu di sada inganan imam marhite todini debata namian di si di paujak debata sadiri jala ditolupi marhite aka pangalaho ni jolma na dinggan gabe lam tabauli lam tarida mahagugon hupatu dosma molo sarupa songo di aka jabut taube ate di jabutta ay lam tambauli do sada jabu dang alani holan masalah penataan ni bangunan dohot aka songo dia ma aka inganan bilut nai ale lam tambauli do jabui berek kita molo nunga dipangisi bagasi tarida hadameon tarida ma lasni roha di bagasani tarida ma hasadaun di bagasani lab tarida ma ber kita mata badikon sada jabu manang nabo amai torso martod di jabui angguso di bagasani pe dangarung dame malapatana manang nama si paleani roha pikiran ujung nabua jabui jabe hira idau langsung narua bui dililaham mate jabut tabi nah odo na digobahon nak kiningani ate seolah-olah di sada huta na didok di bagasan digobahon nak kiningan hira digobahon songo dia dung nagabe ojak mian de bata di bagasan huta Jerusalemi ima di dolo ni Sioni gabe tarida hagogoon di tonga-tonga ni buati ide digombaron nak kiningan sampai adung dicoba aka ganuk jolma ma dinalaho manigai hutai di dalam sejarai ale dan terbahain nate ala nunga saurdot saroha ngoluni jolma di bagasan dok debata ujungna dan barani akadia nang manigai di bagasan inganan bagasi ate imana kinna ni di dok akahitir do nasida disi mangai songon boru-boru nalau mangitubu diropuhi hodo akaparau tarsis marhiti-hiti alogo sian habis saran
sumantu barita na hubege hamido huida hami di bagasan hutani Jehovah Sebaot, di bagasan hutani debata ido sai pahotoni debata do ro di saliling ni lelengna. Omar gididok nakinangan gabi martodi inganan ni alat takas mian debata jala di paujak ngoluni ganuk jolmati. Odo nanaing di hati dakom parpesamenon mati. Jala odo namuse sada nanaing idaut tak. Molo didok do dang berbicara soal bangunan di son manang uli ni sada nilai ni sada bangunan fisik di tonga-tonga ni ngoluta. Alaina di ida si kora di son songo dia mah na debata mian di bagasan ngolu ni jolma na mangingani di sada inganan. Odo nama ben patuguho nanti. Jala memang molo nunga be Daudu jolmai dang diingot jala dang diasakoni mana ma debata di tonga-tonga ni ngoluna. Biasana di tonga-tonga ni isarana di sada rumah tangga pe contona di sada-sada inganan dan dame di bagasani alani aha ai dang tarida dang adong gurasani toddi na mangula di bagasani ate idem beni dia mu amanami di nanami di tonga-tonga ni nguluta record do nang di bagas tabe ate songon sada dulu sior do yate sada inganan ni songon huta Jerusalem do keluarga taun doh jabut tahun nanti. Kalau unang dipikir hita lapatan nak, bah ayang go hami manewa dope amang nimna, manewa dang jabu nami dope, alay. Tang persoalan iya di dia pe hita maringanan, di dia hita marsaor, di dia pe hita di tonga-tonga ni ngolutta, mololunga do. Debatado nagabe mian di bagasan rumah tangga mana keluargai di tonga-tonga ni ngolutta ai disido tubuh kahagogon manang ahape akabala manang akamara akadia be sipatana naing nahopi di tonga-tonga ni ngolutta dang mampu dui ala debatan ngamian di bagasan ngoluni colmai tos ido nang di bagasan ayat namang didok ditimbangi rohanami do ali debata asini rohamdo di parsitongani joromi akhirna ngolu na di bagasa Tuhani gabe dietong doi songon joro ni debata du yate tidak nggo joroi dakkolan hita tabereng alani gereja ma uli boy inganania parsawalan memang ido joro na niat tu si jolma ala nggo joroi sebenarnya di ngolu tawodo ate na utama. Itu dok si Paulus ngolumi dina iman nagabi jorom dang di botoho na miad do nagabi joroni de batado di bagasan ngoluni jolmai asa odo nasi Paulus honota di bagasan ngolut tahun di hamu maka amanami di inanami di tonga-tonga ni ngolutta a odo kekuatan di hita apalagi di zaman wangon masih gudang tantangan di nalomanegay di ngulut tahun nate baik di aka pengajaran do aka modernisasi na adong maingon mau lihat mana kini kan masih takas dua te adong sedikit istimewa do di hita ala sadario do hati dakon ini anak kota ma ima haporseonna di julun itu hata marhiti huriyai te saya tabu do edenasida te songo dia masuk tu bagas joron Peter ribuan di mana puji-pujian penyerahan diri agak berbeda dari salian apalagi aka damang do dainang nakiniata toras masai menyentuh edenaya teh takas do serius do ape hita mambuan yang nakot tahu nate itu tuh hatta apalagi isi nai madok wah iko gabe sebagai pemenang seorang pemenang yang sejati. Siapakah orang sebagai pemenang sejati? Yang jelas, yang menjadikan Tuhan sebagai benteng kekuatan dalam hidupnya. Itu sada nama saya porlua tadi ngoluta. Kita harus menjadi seorang pemenang. Ale dakolan dirita na holan tahamonak ponate. Ale dohok donang nakiningan
akai anak kotau nate generasi noaingon. Gudang du colma dirina mau nang do ibana menghadapi zaman. Ale yang dia kaya anak kon nai dok poparani dang si parmonang. Alannya ati biaya di bagasan nguluna holan lapatan tu dirina dan apal di parate-ate hon sungguh dia namasa di tonga-tonganya kaya nakon. Dosongon na di dok nakiningani di bagas jabu bui do dengan amata do inata orang tua alai alani kendor do sipata parate-ate hononna dia kaya nakon na gabidang apala saurdot songo dia mah dengan ni taringot ngolu ni akan atoras tu kaya nakon ni ate. Udah do telpang nuaingon ate di bagasan tikion ala ni zaman nuaingon. Daku to manang ala ni sipata dueng dia parpudion manang ala natalu do natoras mamereng aka kemajuan zaman gabedak terdeteksi akaya nakon akan nau sudut nau poso songo dia ahana nulana sida. Hirana denggan, hirana uli, HP budang. Manang sipata pengatusion di tonga-tonga ni tontonan ngoluta dan apalah gabe lapatan berorientasi kepada songo dia ma ngolu partodioni ikon jumolo do di paojak nilai-nilai kerohanian, nilai-nilai firman Tuhan itu tidak begitu serius ditanamkan kepada anak-anak baik melalui doa, baik melalui perenungan, baik melalui berbagai kegiatan kerohanian di tonga-tonga ni akai keluarga ujungna dan apalah gabe buah kita mendeteksi songo dia sabagas dia do parton dion ya kaya nakoni menghadapi zaman yang akan datang. On termasuk sada benteng do ya teh. Dak kola nakiningan molo di huta di dolok Sion Yerusalem ngadi haposi sebagai kekuatan di tonga-tonga ni ngulu ni bangsa na Persia bangsa Israeli ala di sido toktong di tiup nasida debatana gabe ojak di tonga-tonga ni nguluna alai molo gabe daksada di bagasani di nalo mengadupi di tonga-tonga ni aka tentangani dos songona di bagasan ngulut tayate dak songon gabe dapot kita ma songon ata parsita-sita di ngulut taun nate. Nah alanido di bagasan terpong di arahod do kita. Asa toktom tapahot di tonga-tonga ni ngoluta debata nagabe partano batuan di kita. Nagabe dolok na tutu di tonga-tonga ni rumah tangga do keluarga ta. Jalatarida ma songo dia ma parbue. Na ikon si halasonotan di bagasan ngoluta pabua ala nunga mangulu jalatatium tuhata salele kita mangulu di tonga-tonga ni ngulut taon nate. Jala odo napa saya perlu ikon pamana tota. Apalagi akai anak kota yang masih sangat yang labil nate. Dang boy nasida memiliki pertahanan yang kuat. Dina saling wajari hami nasida orang lubi satahun masih gudang do besi patu reon sesitongna. Ale sada pengajaran nahot di tonga-tonga ni ngoluta lumobi di tonga-tonga nya kayana ko na poso songo na taida sonarion dengan una asing iko borhat lu sian keluarga sian natoras sian orang tua ale molo talu do kita mabain pertahanan di tonga-tonga ni ngoluta jala tamemehon tu bagasan ngulu nasida gabedak sahak be songo na taparsitai nasida gudang lu main orang tua gabe tarhiri mamereng kayana kon nate pistari bana di tonga-tonga ni nguluna di takat studi akademisna di dia pe ale ujungna dan apalah tarida songo dia ma parbue na dengan di rohani hita alaniah saya galedo ibana mangulon na dengan di tonga-tonga ni panguluyon na di Tuhani bagulung do main na sukses ibana secara akademis sukses ibana di tonga-tonga ni aka pengetahuan do akalana asing ale molo di taida do songo dia masih di aka jolma sia sudut nakiningan no posoi mamereng songo dia ma rohana tu debata kurang dianggap do itu merupakan sesuatu hal yang nomor 2 atau nomor 3. Nah paling penting kesuksesan dia secara materi di tonga-tonga di dunia di portibion anggo sobui do kita di nalaho marnida kerinduan ni aka jolma
lumo biak kaya nakot tahu nate generasion untuk mencintai Tuhan, mencintai gereja, mencintai perbuatan-perbuatan keadilan dan kebenaran di tengah-tengah lingkungan. Ay mari suang do, sadatiki do, habis ma akak kesuksesan nasida, habis malang akak sude, akak keberhasilan nasida secara materi, alai dang jupang madame lasni roha, bahkan mungkin kehancuran di ujung ni paralani ngoluna. Odo didok dison dihamu nahina holongan di sude gulmini ngoluta ikon takas do tapa ojak ujahani debata di tonga-tonga ni ngoluta songon sada joro ni debata hita ingana ni debata asa boy martodi asa boy do salut na hita mambuan nasa akan narikot di tonga-tonga ni para ngoluta asa sah matu parbuena dumenggan jalara di hita sude marsita-sita do nasi songoniate dan along hita nomor cita-cita anak kota lapatan naso berhasil latih. Ale keberhasilan yang sangat yang disebut dengan yang utuh dalam hidup manusia, keberhasilan apabila dia sungguh-sungguh aha najupang di bana aka dia keberhasilan di tonga-tonga ni ngulu nai portibion ikong gabi matparbuehon muse ulaw na dapat ibana gabi pasangapon debata jala mabain haulion di tonga-tonga ni ulaw na di tonga-tonga ngulu na si ganupari odon. Jangan kita bangga apabila anak kita hanya berhasil di dalam pengetahuannya, dalam pekerjaannya, kesuksesan di tengah-tengah kehidupan manusia. Apabila tidak memiliki satu pengaruh efek bahwa dia adalah seorang yang penuh dengan kasih, yang menjadi berkat bagi orang lain, dan sebagai orang-orang yang penyalur yang disebut hal-hal yang baik di tengah-tengah kehidupan dunia. Dan inilah yang disebut dengan orang-orang yang disebut dengan orang-orang pemenang di dalam Tuhan. Alani ikon marsitu tudo hita toktong mangujakkon ngolutai iko gabe ngolu na toktong siului debata pabua debata do na toktong manarion ngolutta ibana ma napasahatan ngolutta sudi asa boy sahat di tonga-tonga na hinalomoni rohata lumobi dia dopan ni debata. Amin martang yang kita. Ali Tuhan debata muliati gudang disombang rohanami Tuhan hodo nagabi partano batu wadihami diganup ngolunami manang di dia pe alani ali Tuhan todimi mana pahoton saluhut hami napungu dison dan along terbaik kami Tuhan mangula manang ahabi di tonga-tonga ni ngolunami anggo soho ali Tuhan nagabi si pargugu nagabi partano batoan di tonga-tonga ni ngolunami widahami ali Tuhan masih gudang do aka tantangan hidup na niya dopa ni ganup jolma partikianon alani ali Tuhan songon halak na porsea hami Tuhan baik i orang tua dinalo membuan ali Tuhan aka napinalu mehon mutu hami na dinalo mangalajuton aka perdalan ngoluna menghadapi tantangan zaman anggo soho ali Tuhan dinalahu patauhon ngolunami jala gabi dalan lauhu memeho kami marhite mangasau ko hatami ali Tuhan dak terbaik kami ali Tuhan marnida naulina dinggan nagabi lasni roham di tonga-tonga ni pardalang ngolunami alani Tuhan pasu-pasu mahami pargugui mahami asa gabi inganan ngolunami gabi inganan mi ali Tuhan nagabi uluan nami lau mangula di sudi aka ulon nami Tuhan di bagasan tikem buanon nami sudi pakubasuni huriam Tuhan na mardalan satu partikianon asa hotok tongali Tuhan dina mengalehon ringgas ni rohatu ganup hami hasadaon ali Tuhan ai iduna rumikot ali Tuhan asa jupang ma hobartuna di baga-baga ko tu hami akan naubli na dinggan
di tonga-tonga ni perdalanan ngulu nami. Paringgas maganup hamil itu manangyon hatam diganup aka perpunguan na pinamasa di tonga-tonga ni huriam. Lo si dua li Tuhan di bagasan tikion dina dibuan ianak aka orang tua imaka ianak kona Tuhan lumobi di bagasan satahun naselaunon ima marsi ajar di bagasan hatam alania li Tuhan tuhodo pasaton nami saluhud aka ianak kon nami dinahu pasatami muse tu ganup aka orang tua asa dipargugui hodo ali Tuhan dinalaho pahotton ima panandaun nasida naselaun gabi sadam namar parbui di bagasako Tuhan debata asi maroham diaka panggulmito ningolu nami Tuhan di ganupari saya homa toktong ali Tuhan di nalo main gugu hami di nalo mamulus saluhut nai jala leon pos ni roha di hami di nalaho madalani saluhutna jala homa toktong ali Tuhan nagabi pertahanan di hami asa masa pena upangido hami no adupi hami boy saluhutna ali Tuhan dinggan mardalan jala ditupai hodo marhiti aka asini roham di bagasan ngulu nami dia karuas ni huriam ali Tuhan napasahaton aka pilihan na humatoktong nama masuk jala saya tabai ma di aka perbui na dinggan marhiti ulon nasida dia karuas ni huriam nama ulang tahun baik kelahiran do di parsaripeon don aka ruas ni huriam ali Tuhan na di bagasan aka rencana di tonga-tonga ni ulian ho matoktong ali Tuhan dinalo mamasu di sude akan ngulu nasida Tuhan de bata asi maroham sai dongani mahami ali Tuhan dia karwas ni huriam na toktong marukili bagasan persahiton mang ning mangadupi aka pangubation ali Tuhan pos dorohanami ay hodo si pargugu hami sude na ali Tuhan naboy adupan nami mar ngasahok ko ali Tuhan jupang nami ma asini roham na duminggani di bagasang ulun nami mau liati ma diho ali Tuhan hola na mangasan ko ni Yesus Kristus martangiang hami tuho amin. Dina marede hita siya nomor 117 ayat sadaroy mangihut laos di somata pasat pilihat tanda paduaon tujolo dohot amplop di son pilihan ima tu pesta gutilon dohot di tahun okumene inklusif di tahun 2024 di huriat tahun
Pak, maju. Masuk. Oke, terus. Iya. Oke. Dihita salutna amanah mide inanami sahat mahita tu acara dinalaho yana kota maka jokon haporsionna maka tidak kaporsionna alani taparadima rohado pikirata lumubi akan atoras maride mahita sian nomor ede 140 sia ayat sada laos ditiki marede jongjong ma akan atoras do nanaing maka tidak kon haporsionna marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama anak loto di porbadia amin hamu ale natoras di ida hamu do yana komunaun hakolongan ni rohamuna jongjong dison tama jumolo madok moliate hamu sadarion tu debata ala ni sude asini rohana nasailaun ai di pangulu do nasida rasi rasa noaing jala sanga di boto nasida hata ni debata do dalan Tuhan uluan alai tamado ingoto muna sedarion aka pambena muna tu akayana komunaon aidang di leon debata akayana komunaon tuhamu asa adong dongan muna mangula ulau sabing alai asa ditogu jala diajari hamudo nasida mangihuton hata ni debata ido ubahen na dilehon ditanya kok kamu do ganup ari akayana komunaon nasailaon asa unang mago nasida molo dihilala hamun waing hurang ni pambahenam muna taringot tu akayana komunaon tamau duk kamu tu debata manopoti dosa muna alani martang yang mahita alea manami amani nasa targoar ama di banogijang do di tanoon say tangi humatang yang namion jakom ma akadat danakon gabi anakommu asima roham leho mato di porbadia tu rohana sida asa gabe si siamu nasida rodi saling nelingna molo tung nahurang pambenan nami nasailaon tu nasida sai se samai sai unang matargasib nasida jala unang luas mago manang ise sian nasida binaheni pangalaho nami asima roham satu tangamu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin hudul holan akan atoras hamu akan hina holongan ni debata na jongjong do hamu noaing di jolu ni debata nama mereng terus tu bagasan rohamuna doho di jolu ni huriaun nunga di boto hamu lomo do sogo ni rohani debata daktar baik kamu be marsidalia sogo di ari paruhumani molo ingot rohamuna dia ka ari ni ngolumuna naung salpui tamaman dok molate hamu tu debata ala ni sude asini rohana jala molo di ngotamu aka pambena muna nasoture ima neang do langgus ni rohamuna tu naturas muna rodi saluhut dosa muna tama marsak be hamu sadarion marningoti buat kamu maluhut na itu Tuhan Yesus asa disesa ala ni moderna nau se umopo perdosa na manopoti dosana
Alai paubah hamuma rohamuna kukut puka hamuma parangene baru. Olak ni sadarion asa dalananan muna dalana gugoti na marhapatean Tuhang uluan di saleleng ni lelengna. Atong alusi hamuma na husukunon tuhamu. Di jolo ni debata do di jolo ni akadongan na pungudison. Na parjolo di parhatutu rohamdo hata ni debata nagin rohamu na selaon holan ido dalam Tuhang uluani alusi hamuma. Napaduahon olo doho sian nasaroham tumundalhon saluh dosa jala olo doho tujuluanon mangihuton hata ni debata rodi hasusuda ni bohalmu alusi hamuma. Napatuluhon na olo ho makanguluhon haporsyon na sitongi na hinatindakon ni huria Kristen Protestan song na tersurat di pada Narobi do di pada Nebaru alusi hamuma. Atong marpada do hamu nuaeng do debata nabadiai di jolo ni huriaon tung unang Hose say burjuma hamu marningot saluhut nai asalam hot hapor seom muna martangyang mahita. Alea manami jala debata nami suruh matod di porbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Beliau kami marohanami bain inganamu olat nion rodi sang lelengna. Surattom jala sahapi matusi sude nang holoi hami. Sai paujung ma ulau na pinuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sasudena unang tuhama gondon sugut manang ise siak kamion. Togu jala iring-iring mahami ganup ari. Asa satami Tuhang uluan nasora sudah marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dako kamu majolong ha porseom munai. Au porsea. Hudur mahamu los Roma tujulu di dalam majalo hatan itu hata dot pasu-pasu nasihat Tuhani. Hata si paingot di si sola gracia sinaga. Omma tahe haholongi hamuma musumuna bahek kamuma nadenggan jala pasali hamuma dinaso hirim rohamuna di balosna balgama upamuna gabe aka anak ni natumi bulima hamu ai basado ibana dinatois marroha jala dinajahat. Lukas onom ayat 35. Parangehon ma hatani debatana ginuruhomi ai ido hangoluamu sai burjumaho rasira samate dungilehonon namatoho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Grace Tabita Tampu Bolon atong rikoti hamuma mangulahon songon natinonahon ni Jehovah debata munai tuhamu unang hamu manibil tusiamun manang tuhabirang
5 Musa 5 ayat 20 sia. Parangehon mahatani debatana ginuruhommu ai ido hangoluamu. Sai burjumaho rasi rasa mate. Dungi lehonon nama toho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu sian di bata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia. Sai didongani Tuhan di bata ma hamu maralon nasanajat. Jala di pargugui Tuhan di bata ma hamu patu pahon na dinggan di ibana. Amin. Hata si paingo di si Mariana Isabel sianipar. Alai gabe si ulahon hatai mahamu. Unang holan pananginangi. Jakobus sada ayat 22a. Parangehon mahatani debatana ginurohommu ai ido hangoluamu. Sai burjumaho rasi rasa mate. Dungi lehonon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Lestari Anastasia Pane. Apala sianomma tadaun ni halak saluhukna. Hamu sisiak. Molo masih haholongakam. Yohanes 10 tolu ayat 35. Parangehom mahatani debatana ginurohommu ai ido hangoluamu. Sai burjumaho rasi rasa mate. Dungi lehonon nama toho tuppal hangoluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sian di bata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia. Sai didongani Tuhan di bata ma hamu maralohon na sanajat. Jala di pargugui Tuhan di bata ma hamu patu pahon na dinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Kezia Silvana Deswita Manalu. Nahuapoi mahamu aliak kadongan. Marhite-hite asini rohani debata. Pasahat tamuma daging muna bahen pelean na mangulu. Nabadia nahinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namarroha. Rom 12 ayat sada. Parangehon mahatani debata na ginuruhommu ay ido hangoluammu. Sai burjumaho rasi rasa mate. Dungi lehonon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Jessica Stefania Borusinaga. Dibaheni hudok ma tuhamu. Saluhukna manang dia pe dipangidohamu ditangyang muna. Sai nasaha doi tuhamu. Asal porseahamu ikon jaloom muna. Markus 10 sada ayat 24. Parangihon mahatani debatana ginurohommu ay ido hanguluammu. Sai burjumaho rasi rasa mate. Dungi lehonon nama toho tuppal hangoluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sian di bata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia. Sai didongani Tuhan di bata ma hamu maralhon nasa najat. Jala di pargugui Tuhan di bata ma hamu patu pahon na denggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Edelweiss Bernardine Olivia Borusinap sianipar. Songon parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon mun. Filipi 2 ayat 5. Parangihon mahatani debatana ginurohommu ai ido hangoluammu. Sai burjumaho rasi rasa mate dungi lehonon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Dian Triana si Tompul. Jahobado marporang humokop hamu. Asal hohom hamu. 2 Musa 10 ayat 10. Parangehon mahatani debatana ginurohommu ay ido hangoluamu. Sai burjumaho rasi rasa mate. Dungi lehonon nama toho tuppal hangoluan.
Jalo hamu ma pasu-pasu sian di bata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia sai di dongani Tuhan di bata mahamu maraluhon na sanajat jala di pargugui Tuhan di bata mahamu patu pahon na dinggan di ibana. Amin. Hata si paingod di sininda Jevanya Raulina Sidauru jala dameni Kristusima mangarajai di bagasan rohamuna aitu sido hamu dijo di bagasan sadadagini gabe parroha mauliate maham Kolose 3 ayat 15 parangehon mahatani debatana ginu rohommu ai ido hangoluamu sai burjumaho rasira samate dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Hata si paingod di si anar pepriaulia borosi manjunta sian habisaran ni mata niari rodi hasudutan nado si pujion goar ni Jahoba pesalmen 110 tolu ayat tolu parangehon mahatani debatana ginu rohommu ai ido hangoluammu sai burjumaho rasi rasa mate dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sian debata ama anak-anak Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia sai didongani Tuhan di bata mahamu maralohon nasa najat jala di pargugoi Tuhan di bata mahamu patu pahon na dinggan di ibana. Amin. Hata si paingod di si Naomi Grace Borusimbolon unakko mabiar ay ahudo dongammu unang biahatokko ay ahudo debatam ahu margogoy hokko huhut mangurupiho huhut maniopiho marhite-hite siamon ni hati gorak. Yesaya 40 ayat 10 parangehon mahatani debatana ginuruhommu ay ido hangoluammu sai burjumaho rasi rasa mate dungi lehonon nama tuho tupal hangoluan. Hata si paingod di si Stefani Hotnida Romauli Pangaribuan laos didok matuau nung ngasau ahudo parjolo jala parpudi bonana jala ujungna lehonok kuma tunama uas sian mual aik hanguluani sopola tuhoron pangukapon 20 ayat onong parangehon mahatani debatana ginurohommu ai ido hanguluamu sai burjumaho rasi rasa mate dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sian di bata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia sai didongani Tuhan di bata mahamu maralohon nasa dajat jala di pargugi Tuhan di bata mahamu patu pahun na dinggan di ibana. Amin. Hata si paingod di si Devi Oktaviani Simanjunta ay say na majalo do nasa namangido say na jupangad do na mangalului say na ukapod do di na manuktuhi. Mateus 7 ayat 8 parangehom mahatani debatana ginuruhommu ay ido hanguluammu say burjumaho rasira samate dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Hata si paingod di si Stefani Deborah Eunike Siagian haposado ibana nama johamu say pasauton na doy sada Tesalonik 5 ayat 24 parangehon mahatani debatana ginurohommu ay ido hangoluammu say burjumaho rasi rasa mate dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sian di bata am anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia sai didongani Tuhan di bata mahamu maralon nasa najat
jala dipargugi Tuhan di batama hamu patu pahun na dinggan di ibana. Amin. Hata si paingod di si Marsia Timoti si matupang. Ay nunga mangulahi tubuh hamu. Dada sian boni naolo base-basean. Sian namanotong do. Binahen ni hata na mangulu jala namiani nasian debata. Sada Petrus sada ayat 20 tolu. Parangehon mahata ni debata na ginurohommu ay ido hanguluammu. Say burjumaho rasi rasa mate. Dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Sera Teresia Sinaga. Nunga tatadda jalataha porseai holong ni rohani debata dihita. Debatado haholongoni. Jalahalak namian di bagasan haholongon. Ido namian di bagasan debata. Jala debata di bagasan ibana. Sada Yohanes 4 ayat 10 onom. Parangehon mahatani debata na ginuruhommu ay ido hanguluammu. Say burjumaho rasi rasa mate. Dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu na sian debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia. Sai di dongani Tuhan debata mahamu maraloho nasa najat jala dipargogi Tuhan debata mahamu patupaho na dinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Jefanya Mei Nauli Panjaitan. Gari obuk na di ulumuna sudedo dibilangi. Unang hamutahutan. Umanga dohamu sian aporik toro. Lukas 12 ayat 7. Parangehon hamu mahatani debata na ginuruhom muna ay ido hangoluamu. Say burjumaho rasi rasa mate dungilehonon nama toho tupal hangoluan. Hata si paingot di si Keisha putri boru simbolon. Saluhuk na si lehon-lehon na denggan. Nasa ulibasa na mauliutus. Ima narosian gijang. Sian amani na tiur. Naso olomuba. Naso uboto agia halinu ni hamimibar. Jakobus sada ayat 10 pitu. Parangehon mahatani debata na ginurohommu ay ido hanguluammu. Say burjumaho rasi rasa mate. Dungilehonon nama tuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu na sian debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus joto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata mahamu maralohon nasa najat jala dipargogi Tuhan debata mahamu patupahon na dinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Nita Wulan Pertiwi boru si Manjunta. Tagonan na otik mardongan biar mida Jehova. Asa arta godang mardongan hasusaan. Poda 15 ayat 10 onom. Parangehon mahatani debata na ginurohommu ay ido hangoluammu. Say burjumaho rasi rasa mate. Dungilehonon nama toho tupal hangoluan. Hata si paingot di si Lauren Olivia si Hombing. Dai jala idahamu dengan basani Jehova. Martua mabawa na marhaposan tu ibana. Pesalmen 34 ayat sia. Parangehon mahatani debata na ginurohommu ay ido hangoluammu. Say burjumaho rasi rasa mate. Dungilehonon nama tuho tupal hangoluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata mahamu maralohon nasa najat jala dipargogi Tuhan debata mahamu patupahon na dinggan di ibana. Amin.
Hata si paingot di si Marissa sianipar. Holan pangujunan na patut di jolmado naung mangonai tuhamu. Hapo saddo debata dang loason na hamu ujunan lobisian gogomuna. Ibana na parohon pangujunani laus ibana do mabahen hapatayanna asa tartaon hamu. Sada Korin 10 ayat 10 tol. Parange hommahatan ni debata na ginuruhommu ay ido hanguluamu. Sai burjumaho rasi-rasa mate. Dungi lehonon nama tuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Diara Angelita boru Raja Gugup. Marlas ni roha maho jupa diari nadenggan. Jala pasuang roham tu bagasan uju di ari hinamago. Airap ditongos debatado duasa. Asa unang jupang jolmai manang aha namasa dung salpu ibana. Parjamita 7 ayat 10 opat. Parangehon mahatani debatana ginuruhommu ay ido hangoluammu. Sai burjumaho rasi-rasa mate. Dungi lehonon nama tuho tupal hangoluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata mahamu maralohon nasanajat. Jala di pargogi Tuhan debata mahamu patu pahon nadinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Angelina Sinaga. Ahu tutu ahudo Jehova. Jaladang adong silehot tua dukon ni ahu. Jesaya 40 ayat 10 sada. Parangehon mahatani debatana ginuruhommu ay ido hanguluammu. Sai burjumaho rasi-rasa mate. Dungi lehonon nama tuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Sepania Elizabeth siagian. Di bagasan ibana do buni saluhut habisuhon dohot parbinotoan na arta. Kolose 2 ayat 3. Parangehon mahatani debatana ginuruhommu ay ido hangoluammu. Sai burjumaho rasi-rasa mate dungi lehonon nama tuho dupal hangoluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata mahamu maraloho nasanajat. Jala di pargugoi Tuhan debata mahamu patu paho nadinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Kenzo lungguk sangap simbolon. Alai unang marnaloja hita mabahen nadenggan. Aina manggotil lo hita muse ditikinai anggo sopargale hita nuaing. Galatia 6 ayat sia. Parangehon mahatani debatana ginuruhommu ay ido hanguluammu. Sai burjumaho rasi-rasa mate dungi lehonon nama tuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Brian Lorenzo si Dauro. Tapar hatua do akka naong marhabengeton. Dibege hamudo habengeton ni si Job. Jala di ida hamudo ujung nabinahen ni Tuhani. Ay para si roha bolod do Tuhani. Jala partalup ni roha. Jakobus 5 ayat 10 sada. Parangehon mahatani debatana ginuruhommu ay ido hanguluammu. Sai burjumaho rasi-rasa mate. Dungi lehonon nama tuho tupal hangoluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata mahamu maralohon nasanajat. Jala di pargugoi Tuhan debata mahamu patupahon nadinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Brian Tiopil si Manjuntak.
ingok ma nama naburhon otik dogotilonna jala nama naburhon managam pasu-pasu mangalap pasu-pasu di namanggotil. 2 Korinsia ayat 6. Parangehon mahatani debatana ginuruhommu ai ido hanguluamu sai burjumaho rasi rasa mate dungile onon nama tuho tuppal hanguluan. Hata si paingo di si August Iwan Christian Simanjunta ai saluhu nadohamu anak hatiuron jala anak Aryan dang sian borngin hita manang sian haholomon. Sada Tesalonik 5 ayat 5. Parangehom mahatani debatana ginuruhommu ai ido hangoluamu sai burjumaho rasi rasa mate dungilehonon nama tuho tuppal hangoluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto du porbadia. Sai didongani Tuhan debata hamu maralohon na senajat. Jala di pargogoi Tuhan debata hamu patupau na dinggan di bana. Amin. Hata si paingot di si Musa Fabio Purba. Ope unang mabolokon hamu hiras ni rohamuna ay balgado upanii. Heber 10 ayat 35. Parangehon mahatani debatana ginuruhommu ay ido hangoluammu sai burjumaho rasi rasa mate dungilehonon nama tuho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Gabriel manurung akup ni iya lea kadongan pikiri hamuma nasa parange nasitong na daulat na tigor na botor na uli na denggan begeon rodi sude na targoar haburjuon na tau puji-pujian. Filipi 4 ayat 8. Parangehon mahatani debatana ginuruhommu ai ido hangoluammu sai burjumaho rasi rasa mate dungilehonon nama tuho tuppal hangoluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia. Saya didongani Tuhan debata hamu maralohon na senajat. Jala di pargogoi Tuhan debata hamu patupahon na dinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Marvel Christian Namora Manulang. Hamu ale akka nama kaholongi Jehovah. Sai hagigihok kamu manajat. Ibana do siramoti toddi ni akka naniasianna. Sai paluon na do nasida sian tangan ni parjahat. Pesalmen 57 ayat 10. Parangehon mahatani debatana ginuruhommu ay ido hangoluammu. Sai burjumaho rasi rasa mate dungilehonon nama tuho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Marco Timoti Najogi Manulang. Dang haoloan sada halak 2 ido. Sai hosoman nado nasada haholongan nado nasada nari. Hobbaran nado nasada toisan nado nasada nari. Dang haoloak kamu debata rabdoho mammon. Matius 6 ayat 24. Parangehon mahatani debata naginuruhommu ay ido hangoluammu. Sai burjumaho rasi rasa mate dungilehonon nama tuho tuppal hangoluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata hamu maralohon na sanajan. Jala di pargogoi Tuhan debata hamu patupahon na dinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Christian Joen Pingson Simanjuntak. Alai unang malupa hamu mabahen na denggan dohot mangulahon asini roha. Ay di halomohod debatado akka pelean nasongoni.
Heber 10 tolu ayat 10 onom. Parangehon mahatani debatana ginuruhommu ay ido hangoluammu. Sai berjumaho rasira samate. Dungi lehonon nama tuho tupal hangoluan. Hata si paingot di si iman rizki si hombing. Alai anggo hapor siaoni pos niroha doi dia kasih hirimon. Jala pamotoan nato tu taringo tu naso ni ida. Heber 10 sada ayat sada. Parangehon mahatani debatana ginuruhommu ay ido hangoluammu. Sai berjumaho rasira samate. Dungi lehonon nama tuho tupal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu sian dibata ama anak na Tuhan Yesus Kristus joto di porbadia. Saya didongani Tuhan dibata mahamu maraloh nasa najat. Jala dipargogi Tuhan dibata mahamu patupau nadinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Amos parulian si tompul. Ia haposan halak dinaum motik, haposan maibana nang dinagodang. Yang go geduk ibana dina ummotik, geduk ma nang dina godang. Lukas 10 onom ayat 10. Parangehon ma hatani debatana ginuruhommu ay ido hangoluammu. Sai burjuma ho rasira samate, dungi lehonon nama tuho tupal hangoluan. Hata si paingot di si hikmah set ia di putra Banurea. Aidada si panganon manang si inumon harajaon ni debata. Hati gorad dohot hadameon, dohot lasniroha di bagasan todi parbadia. Rom 10:4 ayat 10:7. Parangehon mahatani debatana ginuruhommu ay ido hangoluammu. Sai burjumaho rasira samate, dungi lehonon nama tuho tupal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu sian dibata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia. Saya didongani Tuhan dibata mahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugai Tuhan dibata mahamu patupahon nadinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Jovi Lasro Panggabean. Ahu Jahoba nama Jouho marhite-hite hati goran. Jala ahu manogu tangaku. Sai ramotakku doho jala lehonokku doho bahen bangso perjanjian bahen panodang di aka perbig. Jesaya 42 ayat onom. Parangehon mahatani debatana ginuruhommu ay ido hangoluammu. Sai burjumaho rasira samate dungi lehonon nama tuho tupal hangoluan. Hata si paingot di si Jonathan hasiholan tampu bolon. Totongdo hubahen Jahoba tujolokku. Ay molo di siamuku ibana. Dang tagamon humor ditau. Pesalmen 10 onom ayat 8. Parangihon mahatani debatana ginuruhommu ay ido hangoluammu. Sai burjumaho rasira samate. Dungi lehonon nama tuho tupal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu sian debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia. Saya didongani Tuhan debata mahamu maraloho nasanajat. Jala dipargugui Tuhan debata mahamu patupahon nadinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Christian Agustinus Simanjunta. Ai songon dagingi namate anggo somartodi. Songonido mate hapor siaon naso marulaon. Jakobus 2 ayat 20 onom. Parangehon mahatani debatana ginuruhommu ay ido hangoluammu. Sai burjumaho rasira samate dungi lehonon nama tuho tupal hangoluan.
Hata si paingot di si Tito Raimondo Simanjunta. Manang ise namar si hoho di hati goran saha do tuhangoluan. Alai manang ise namangyahi hajahaton patibu hamamatena. Poda 10 sada ayat 10 sia. Parangihon mahatani debatana ginuruhommu ai ido hangoluammu. Sai burjuma ho rasa mate dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sian debata ama. Anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata mahamu maralohon nasanajat. Jala di pargogoi Tuhan debata mahamu. Patu pahon na denggan di ibana. Amin. Pinangido akadak danak na baru maka tidak kau porsional sa jok kamu. Hamu akan apinar hamaul ni debata nungagabe dongan sahuria jala dongan sapanganak kamu mangaton perpadanan nabadiai na arga situtu unang oloi hamu bedosa dohot sibolis ramotan ni debata do hamu maralohon pangagoi asal matoktong rohamu na tu ibana jala togi honon na dohamu masuk tu harajaon banu agijangi martangiang mahita alia manami na di banu agijang asima roham dinasida akan apinasahan noaeng tuho saya ramoti manasida marhite-hite to di porbadia saya pahot manasida di bagasan padan naung niuluan nasida nakin saya parbadiai manasida di bagasan hatam asa tarida haporsion nasida tujuluanon mari hite parange na denggan. Amin. Hudul Mahamud. Dihamuna manami nanami natoras sude keluarga dohot sude akan naung makatidakon haporsionna di bagasan sadarion di bagasan persiajaran satahun rap dohot nasida aka manginang adong do dipatupahami penilaian asa anggiat adong motivasi dohot semangat di nasida sude pesertaon jala dong sipul sude aka ujian dohot penilaian tulisan khotbah dohot absen Pupilitami ma tolu terbaik sian nasida. Sudidon yan nasida denggan jala mangului di aka ruhut-ruhut nang tototuhod di selama persiajaran alay aka manginang dalam memotivasi nasida mon nang memotivasi aka angginan non na mangihut asang giat lam serius laho mangihut tosa hujoho kami ma tolu terbaik jala pasahaton ni huria ma sahira tada penghargaan tu nasida natulon alani setiap nama yang amang panggilkan supaya maju ke depan untuk menerima penghargaan dari gereja. Terbaik ketiga, Stephanie Deborah Eunike Borusiagian. Menghadap jemaat saja ya. Juara atau terbaik kedua Brian Lorenzo Sidauro. Dan terbaik satu Kezia Silvana Deswita Bormanalu.
namangihut nuaing tabegema ede puji-pujian nabi nuaton ni aka naung baru maka tidakon haporsiona hagios tim. Sakalaton mariti jongjong nama sudidok ruas. Sayon mariti jongjong nama dok ruas. Iya dan yang lain. Kalau acara butuh-butuh dengan kan keluarga ya. Maksud itu bersama nggak dia kan saya.
Dinamarid de hita sia nomor 150 ayat sada laos jongjong mahita salhutna. Tatangnya kumapilian nata pasahat di bagasan tikion martangyang mahita ali di bata manamin na di banwa gijang horo haroroan ni saluhut silunuhon na dinggadot nasa ulibasa na malutus usat kami masian na lehon mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uwap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa parahasya kami pilihan non pati bulhon karajaon mo di tonga-tonga ni huriam do di porti bion buhay marohan nami marhiti iti todim asal mutadah hami godang silenduhon mi tu hami asal mgirgiri mandok meliate tuho mari hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasanani neoni oni rodi amata osado hodogo ki rodi artaku upasa hatiku Ali amanami na di bano gijang say pinarbadi amagwarmu say rumah harajaonmu say saud maloman roham di bano tongaon songon na di bano gijang leo matuhami sadarion hangulua siapari se sama dosa nami song panesan nami di dosa ni donga namar dosa tuhami una kami tuh pangujunan palua mahami siang pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jalade ramoti Tuhan di batamaho di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohanami daho di depakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor horma damena tutodim amin amin jadi dihita salutlah amanami doikna nami mangasuh hita satokin khusus tu nama kita dekah porson nasonari dok rap dok natorasna ala masuk musai hitan non khusus ulon nabadia tu aka maka dekah porson dok natorasna anon ale mangasuh maju hita nangwa pala 5 menit. Los di semah hita bahor semah di hita salunna di aku di sudi akaruas ni huria selamat hari Minggu mah di hita. Di hamuna amanamina namina toras hatopma aka amanginang lahomanopot akayanakon asa parhudulna bapak anak mama begitu asa anon maju diapit ma akayanak kota sembari persiapan lau tu perjamuan kudus.